Bueno cabros, bienvenidos a un video más de mi canal, yo soy Kevin y en este video quiero decirles que ya arreglé el problema que tenía mi Action. Sí, bueno, o sea, el único problema que tenía era que como había formateado mi computadora por completo, había guardado todas las cosas importantes en mi en mi, ¿cómo se dice? En un pendrive, y como que el serial se registró mal y no sé, y tuve que buscar otro serial y ya lo arreglé. Así que voy a jugar unas partidas ahora con Click Sound, ¿vale? Porque, no sé, tengo ganas de que vean mis clics y para, cómo no, probar la computadora con Action, ya que el otro programa no me gustaba para nada. Así que vamos a con Click Sound, chavalitos de Minecraft. Tenemos técnica, le provocamos un sufrimiento que réplica, si va a ser un pasatiempo de ética al cuestionar el movimiento. Vale, me cambié el texture pack, me puse, no sé cómo, el blue, no sé qué. Así que, que no, eso creo. Bueno, un saludo para Tree Football. No, Futal. Pensé que era fútbol, es que estoy metido con esa mierda. Bueno, ahora se sacó la foto, ahora sí podemos comenzar. Vamos. LOL. What the fuck. Murió. Bueno, vamos a buscar otra partida. Mis configuraciones del MC también me han preguntado. Uso el FOFA 65. La dificultad la dejo ahí nomás. El toggle sneak así. La gráfica a detallado, fancy. El render a 8 al máximo. Eso así. No, esto no lo toco mucho. Los detalles así. La quality así. El performance así. El outers así. Está la full screen que uso. Las animaciones no las toco, así que esas serían las cosas que uso además. In trash. Voy a darle a este tipo. Vamos. Vale, su skin como que me confunde un poco, ¿sabes? Es como amarilla, así como que de los Simpsons. Como que me confundo. LOL. What the fuck. Bueno, lo voy a matar, que se sacó el arma. GG. Y vamos a jugar otra partida. A ver, vamos. Y en el video que subí hoy, porque lo estoy grabando el mismo día, me comentaron que yo había editado los FPS con el Sony Vegas. Y yo dije, what the fuck, ¿se puede editar eso con el Sony Vegas? Vamos a darle. Vamos. Un combito, LOL. What the fuck. No sé qué le pasa a la gente de hoy. Están muriendo muy fácil. Bueno, este mapa me gusta. Es plano, sí. Como que me recuerda a los de Koi. Pero Koi nunca tenía mapas planos. No sé lo que tenía Koi, que hacía tantas construcciones y la idea es un mapa plano. Me tocó contra... Yo dije Steampy, no joda. Vale, vamos a darle este. A pelearle. Vamos. Vale. Doble tap. What the fuck. No, yo lo dejo aquí, yo no voy a seguir ya. Y nada, gente, me están diciendo mucha gente de que uso hack. Y si quieren yo hago el IAM Legit Challenge, creo que es. Y no tengo problemas, o sea, yo soy 100% legit. Si alguna vez me ven en TS, yo siempre voy a decir, es que yo uso el Vape Clean, yo uso todo. Y eso es mentira, chicos, yo lo digo en broma, así, en prank. Porque yo no uso hacks, nada. Lo máximo que puedo llegar a usar es el Regedit como máximo. Y nada, pues eso. Nada, like, favoritos, no sé por qué digo eso, pero bueno. Likes, suscríbanse para más y déjenme en los comentarios qué otro reto quieren que haga, así como que el Late Challenge o no sé, el no bots, qué sé yo. Déjenme cosas abajo. Así que aquí me despido y yo soy Kevin y bye. XD.